Merhabalar, bugün tekrar silme işlemleriyle devam ediyoruz. Danışanımızın kaşı yaklaşık 3 ay önce miydi? 3 ay önce yapılmış. Renk tamamen şöyle kızıllaşmış. Kızıllaşmış kaşlarımıza Peel Removal Enzym Power ürünümüzü kullanıyoruz. Ve derinin altından çıkan boyamızı sizlere göstermek istiyorum. Kesinlikle kan değildir. İşlemimiz acısızdır. Yaklaşık 1 saat kadar sürmektedir. Ve çıkan boyamız.